Mi nes i gychwyn yn y swydd yn 2019 ac mewn 2 flynedd oedd popeth wedi newid. Mae Covid wedi newid lot, mae prisiau rentau preifat wedi mynd i fyny a dydy'r housing benefit heb di symud efo'r costau rent. Mae'n anodd i berson sengl cael tŷ preifat ar y funud lle yn ôl yn 2019 oedd o'n haws. Os mae rhywun wedi gartref o ddwrnod, mae gen i swyddogion penodol sydd yn gwneud asesiad. Wedyn ar ôl gwneud asesiad, mae'r swyddog penderfynu be ydy'r camau nesaf. Ydy'r person angen cael eu cytuno dros dro, ydyn nhw'n gallu byw lle maen nhw a cael cefnogaeth yn y tŷ maen nhw yn. Os mae rhywun yn cysylltu dros y ffôn neu trwy e-bost, mi fydd nhw'n cael amser penodol ddod fewn i'r swyddfa i weld swyddog. Ac fydd yr un broses yn cael ei ddilyn. Mae'r asesiad cael ei wneud a wedyn fydd y swyddog yn penderfynu be ydy'r camau nesaf i gefnogi yr unigolyn. Wyt ti'n cael lot o'r job? Ti'n gweld pobl yn newid o pan maen nhw'n dod i fewn i pan maen nhw'n gadael a sut maen nhw wedi newid yr adeg yna. A da ni wedi cael rhyw fath o dan yn wneud hynna. A dyn nhw ddim yn dod yn ôl. Mae hynna'n success, swn i ddweud. A nhw'n i gymryd hwnna. That's okay, nhw'n i gymryd hynna. Mae hwn yn ystafell single person. Da ni'n defnyddio fatha staff room ar y funud. Ond mae hwn yn rhoi rhyw idea i chi sut fath o stafelloedd sgynnon ni yma. So sa single person yn byw yma yn yr amser maen nhw efo ni, lle. So eisiau dilyn fi fewn i yma, hwn di'r stafell gwely fel ti'n dweud. Fel yda si, bach o staff room dio a storage room ar y funud hefyd. A mae gen nhw pob peth yn private yma, wrth gwrs. Mae gen nhw shower room i hynna a toiledi i hynna'n lle. Mae gen nhw'n le i wneud i golchi, wrth gwrs. Mae yna washroom o fan hyn. Dwi'n meddwl mae'n anodd i rhai bobl sydd yn cael eu gefnogi gyda ni i ddeall pam bod nhw heb di cael eu cytuno'n parhaol yn gynt. Mae'r sefyllfa'n anodd allan yn nhw. Da ni'n delio efo lot o bobl ar unwaith. Nid unig nhw sy'n mynd trwy hyn. Ond pan dwi'n deall lle maen nhw'n dod o, pam da chi yn y sefyllfa yna, da chi'n meddwl am ddod blaw y sefyllfa chi. Mae pobl yn gallu bod yn heriol yn gofyn wrthyn ni, mae pobl yn gallu bod yn fygythiol. Mae swyddogion wedi cael i herio ac yn bygythio lle mae'r heddlu wedi cael ei gysylltu efo. Dydy hyn ddim rhywbeth sy'n digwydd bob wythnos, ond mae yn rhywbeth sydd wedi digwydd i nifer y swyddogion. Da ni'n mynd ennill bob un, felly dim helpu pawb. Da ni wedi dysgu hynna dros y blynyddoedd, felly di ddim helpu pawb. Cos dechrau'r gan, maen nhw'n gorfod bod yn barod i helpu hynna'n hefyd. Ac os nhw ddim, os am beth wedi wneud, felly di drio, ond sy'n mynd i golli. A mae yna rhain jyst gadael. Na, dim eisiau helpu chi, so a maen nhw'n jyst gadael. Mae hynna'n digwydd hefyd. A mae hynna'n digon teg hefyd, de.